InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wa rasul minin. Allahumma ghnina bihan haramin bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasuqu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasrifu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la ya'ti bil hasanati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifa an tuhimala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk kuliah subuh tazkirah subuh begini. Sambung bab malam tadi, kuliah maghrib online, bab kelebihan orang-orang miskin, insyaAllah. Mohon share insyaAllah. Sebentar kita share. Sambung. InsyaAllah malam tadi bab kelebihan orang-orang fakir miskin, insyaAllah. Muka surat 253, kitab Tanbihul Ghafilin, insyaAllah. Umar bin Al-Khattab, auzubillahi minasyaitonirrajim. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ketika disampaikan kepadanya hasil ghanimah, hasil perang Qadisiyah, ia meriksanya dan melihat-lihatnya lalu menangis. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu berkata, "Mengapakah engkau menangis ya Amirul Mukminin? Padahal hari ini hari gembira dan senang." Jawabnya, "Benar, tetapi tiada suatu kaum yang diberi ini melainkan terjadi kebencian dan permusuhan di antara kita." Ya. Maksudnya Umar menangis hasil kemenangan perang Qadisiyah. Ia meriksanya melihat lalu menangis. Bab kemenangan peperangan. Pasal apa? Bila menang, tiada satu kaum yang diberi ini melainkan terjadi kebencian dan permusuhan di antara kita. Ya, bila berperang, hasilnya bab musuh, bab kebencian antara sesama manusia. Hasil benda perang. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada yang bergembira dengan kemenangan peperangan. Ibnu Abbas radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, "Likulli ummatin fitnatun, wa inna fitnata ummatil malu." Tiap umat ada fitnah, ujiannya sendiri-sendiri. Dan ujian umatku adalah harta kekayaan. Rasulullah SAW bersabda, tiap umat ada fitnah, ujiannya sendiri-sendiri. Ujian umatku adalah harta kekayaan. Rasulullah SAW bersabda, setiap umat ada ujiannya. Setiap umat ada fitnahnya. Fitnah itu ada satu ujian. Sendiri-sendiri ada bab ujian dia. Kita sekarang masih lagi dalam ujian juga. Tapi hebatnya umat Rasulullah SAW ni, kita ujiannya adalah harta kekayaan. Hebatnya ujian yang paling hebat ialah bab kekayaan ataupun dapat harta kekayaan. Sebab tu macam-macam boleh berlaku dengan bab kekayaan, punca dia, cara dia untuk dapatkan bab kekayaan.
tu yang kadang-kadang sampai sanggup untuk cari cara yang haram untuk dapatkan harta kekayaan. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, Inna ahabbal khalqi ilallahil fuqara li'annahu kana ahabbul khalqi ilallahi al-anbiya'u fabtalahum bil fakri. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya makhluk yang sangat dikasihi oleh Allah ialah orang yang fakir miskin. Sebab manusia yang amat dikasihi Allah ialah para nabi. Maka Allah menguji mereka dengan kefakiran miskin. Tuh, hebatnya jadi orang fakir miskin ialah Allah kasihkan orang fakir miskin. Label makhluk yang sangat dikasihi oleh Allah ialah orang yang fakir miskin. Sebab manusia yang amat dikasihi Allah ialah para nabi. Maka Allah menguji mereka dengan kefakiran miskin. Hampir semua para nabi dan rasul adalah bab orang daripada miskin. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Al-Hasan Al-Basri berkata, Allah telah mewahyukan kepada Nabi Musa bin Imran alaihissalam, ada seorang kekasihku dari seorang hamba-Ku di bumi akan mati. Maka pergilah engkau kepadanya dan mandikan serta kapankan dan kuburkan. Maka dicari oleh Nabi Musa alaihissalam di kota umum, tidak terjumpa. Dan di dusun juga tidak terjumpa. Lalu ia melihat tukang-tukang penggali tanah. Maka ia bertanya, apakah kamu ada melihat orang sakit atau mati? Jawabnya, di sini di tempat yang rosak ini ada seorang sakit. Mungkin itu yang engkau maksudkan. Jawab Nabi Musa, ya benar. Maka ia pergi ke sana. Tiba-tiba ada seorang sakit yang menggeletak di atas tanah berbantalkan batu merah. Dan ketika ia sedang menghadapi sakaratul maut, jatuh kepalanya dari batu merah itu. Maka berdiri Musa sambil menangis berkata, Ya Rabbi, inilah kekasihmu dari hamba-Mu menderita sakit dan tidak ada seorang pun yang merawatnya. Maka Allah menurunkan wahyunya, Hai Musa, jika aku kasih kepada seorang hamba-Ku, aku singkirkan dunia daripadanya. Ujian daripada zaman dahulu, zaman Nabi Musa, hamba yang paling dikasihi Allah Ta'ala. Ditunjukkan Allah Ta'ala kepada Nabi Musa, orang yang Allah kasihkan terlalu miskin, diceritakan aku singkirkan dunia daripadanya. Tu. Jika aku kasih kepada seorang hamba-Ku, aku singkirkan daripada dunia. Sayangnya Allah Ta'ala tu, Allah jauhkan dunia daripada orang tersebut, hamba dia tersebut. Ni contoh, tu untungnya orang miskin. Kita tak sayang orang miskin, Allah sayang. Abbad bin Katsir dari Al-Hasan berkata, Iblis mengambil pertama wang emas dinar yang dibuat di atas bumi, lalu diletakkan di atas kedua matanya sambil berkata, siapa yang cinta kepadamu, maka ia hamba-Ku. Iblis awal-awal lagi ambil mata pertama, mengambil pertama wang emas dinar yang dibuat pada bumi, lalu diletakkan di atas kedua matanya sambil berkata, siapa yang cinta kepadamu, maka ia hamba-Ku. Maksudnya apa? Siapa yang seronok dengan duit, siapa yang seronok dengan harta, itulah yang dicintai oleh Iblis. Jadi hamba Iblis, hamba duit, hamba Iblis. Abu Laits dari Idris dari Wahab bin Munabbih berkata, Iblis datang kepada Nabi Sulaiman bin Daud alaihissalam berupa orang tua.
Lalu ditanya oleh Nabi Sulaiman, beritakan kepadaku apa yang engkau perbuat terhadap umat Nabi Isa bin Maryam alaihissalam. Jawab iblis, saya akan menganjurkan kepada mereka supaya menggunakan dua Tuhan selain Allah Ta'ala. Lalu apakah yang engkau perbuat terhadap umat Nabi Muhammad SAW? Jawabnya, saya akan tawarkan kepada mereka dinar dan dirham, yakni emas ataupun perak, sehingga ia lebih mereka inginkan daripada la ilaha illallah. Nabi Sulaiman berkata, a'udzubillah minka, saya berlindung kepada Allah daripadamu. Tiba-tiba ia sudah tidak ada. Nabi Sulaiman dah tahu dah keadaan zaman Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad SAW. Nabi Isa, umatnya diuji dengan dua Tuhan. Ya. Saya akan menganjurkan kepada mereka supaya menggunakan dua Tuhan selain Allah Ta'ala. Umat Nabi Isa. Kemudian umat Nabi Muhammad SAW, dia tawarkan kepada mereka dinar dan dirham, emas ataupun perak, hingga lebih inginkan, lagi hebat daripada bab la ilaha illallah. Berlaku dah pun berlaku. Umat Islam terleka dengan dinar dan emas ataupun perak ataupun wang ringgit, wang dolar, wang dunia, harta dunia. Tu lebih daripada amanah yang paling hebat, iaitu la ilaha illallah. Abu Laits berkata, kewajipan seorang fakir itu harus mengerti terhadap kurnia Allah kepadanya, bahawa Allah menghindarkan dunia daripadanya kerana mulianya di sisi Allah, yang mana Allah telah memuliakannya sebagaimana memuliakan pada para nabi-nabinya dan para wali, dan mengucapkan alhamdulillah dan tidak mengeluh, sabar terhadap kesempitan hidup, lebih baik baginya daripada dunia. Andaikan kefakiran tidak mempunyai kelebihan selain sekadar mengikuti kehidupan Rasulullah SAW, nescaya itu sahaja cukup besar. Ya. Orang fakir harus mengerti terhadap kurnia Allah Ta'ala. Bila dia Allah kurnia ni, hanya hebatnya anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yakin dengan penjagaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu. Sebab tu kena yakin. Ya. Macam catatan daripada semalam, ayatul kursi. Ya. Ayatul kursi, hanya tiada siapa yang nak jaga kita ialah bab Allah Ta'ala. Allah saja yang menjaga kita. Allah tu maha hidup, sumber kepada semua makhluk. Ya. Dia hidup, kita sebentar saja boleh tidur, tak boleh jaga diri kita, tapi kita bergantung dengan Allah Ta'ala. Sebab tu beramal dengan suratul kursi. Ya. Itu Allah maha kekal. Ya, tadi Al-Hayy, sumber kepada semua makhluk. Kedua, maha kekal, menguruskan makhluknya. Ya, Al-Qayyum, Allah sentiasa menguruskan hamba-Nya terus menerus, tidak pernah putus. Allah tidak mengantuk. Kita kadang-kadang sebentar juga boleh jadi mengantuk. Sebab tu kita cari sebanyak-banyak mana yang boleh mencari kita punya pahala. Kesimpulannya, Allah yang maha hebat jaga kita, ya, menjaga kita yang tidak hebat. Kita perlukan Allah untuk jaga kita. Salah satu tanda sayang kita padanya ialah kita dekat dengan sejadah. Tu sembahyang tak boleh tinggal. Ialah dekat dengan sejadah sebagai lambang kita mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tempat kita sujud, bersujud adalah peluang mendekati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mendapat perlindungan dan mendapat perlindungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu antara, ya. Kita ni janganlah tinggalkan bab
Bab di kesimpulannya, banyakkan bab infak sebelum terlambat. Itu antaranya. Dan yakin kita penjagaan Allah Ta'ala paling berkesan berbanding dengan penjagaan manusia. Ayat 255 Al-Baqarah. Ayat 256, kita dipesankan berpegang teguh kepada tali Allah supaya senang hidup kita. Balik pada kitab tadi, Abu Laith meriwayatkan sanadnya dari Tawus dari Ibnu Abbas. Tawus dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, ketika Nabi SAW duduk bersama Jibril alaihissalam, tiba-tiba Jibril berkata, ini ada malaikat yang turun dari langit yang belum pernah turun, dan dia minta izin kepada Tuhan untuk berziarah kepadamu. Maka tidak lama datanglah malaikat itu beri salam, Assalamualaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijawab, Waalaikumsalam. Lalu malaikat itu berkata, Allah telah menyuruh engkau memilih antara diberi kunci dari segala sesuatu dan diberi kekayaan yang belum pernah diberikan kepadamu seorang sebelummu, dan tidak akan diberikan kepada seorang sesudahmu, tanpa mengurangi apa yang telah disediakan bagimu di akhirat, atau dikumpulkan bagimu semua di akhirat, iaitu di hari kiamat. Jawab Nabi SAW, supaya dikumpulkan semua itu bagiku di hari kiamat sahaja. Ni Nabi dicuba, dihantar satu malaikat untuk dibagi peluang bab kekayaan yang belum ada orang dapat di dunia, siap dengan kunci lagi. Tapi Rasulullah SAW bersabda, semuanya itu dikumpulkan baginya di hari kiamat. Hebatnya Rasulullah, dah dapat offer dah, tapi tak hendak diterima waktu di dunia. Safwan bin Salim dari Abdul Wahab bin Bajid berkata, Nabi SAW bersabda, urida alayya bad'ahu Makkata zahaban wa fiddatan, qultu ya Rabbi ashba'u yawman wa aju'u yawman, fa ahmaduka iza syabi'tu wa adra'u ilaika iza ju'tu. Telah ditawarkan kepadaku dataran Mekah, Rasulullah SAW bersabda, telah ditawarkan kepadaku dataran Mekah ini berupa emas perak. Maka saya berkata, ya Tuhan, lebih baik saya kenyang sehari dan lapar sehari. Maka memujimu jika kenyang, minta kepadamu jika lapar. Itu prinsip Rasulullah SAW. Dapat offer hebat lagi, tapi dia cuma jawab, minta kepada Allah Ta'ala, lebih baik dia kenyang sehari, lapar sehari. Maka memujimu jika kenyang, iaitu Alhamdulillah. Jika lapar, minta terus kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu kita patutnya bersyukur dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala apa yang dibagi nikmat. Sebab dunia ni, diri kita dan keluarga dia biarlah dijaga Allah Ta'ala. Kita ni dengan dunia biar Allah yang jaga. Sebab tu kena faham amal yang dituliskan dalam ayat Al-Quran, insyaAllah. InsyaAllah takat tukut pagi ni kelebihan orang-orang fakir. Kita akan sambung online bab mengabaikan dunia dan atau menolaknya. Bab mengabaikan dunia atau menolaknya, muka surat 257. InsyaAllah kita jumpa online, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marna wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana
ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر منا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah jumpa petang ini di surau Jenaris, kitab yang sama insyaAllah. Surau Jenaris, Taman Desa Jenaris, Kajang insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.